ki, kouma dir, si sa nou vize existe zordi, si existe, mo dir bien, mo pa dir li akoz mo la, non, mo pa dir li akoz mo la. Si existe zordi, se parski nou gagn lasans, Bondie donn nou lasans, bizin bann dimoun, bann profesionel, e ki vini, e ki donn nou bann lide, pa zis finans, parski defwa finans, se kwa sa? Ti pe ena lide kouma pou kapav avanse, bann lide, misie Balbirnie, li vini, li koze, e li fer sir, kan li pran bann angazman, li profesionel, li fer sir ki Michal, e desann, ena lezot, bann lezot staff dan Mauritius Union, pou dir sa bann la, zot vini, desann, zot vinn donn enn koudme lor terin. E sa, nou bizin krwar ki pran swin de nou, fer nou kone ki, kouma dir, kot nou fer bien, kot nou fer mal. Defwa, nou kapav konvink, ena zafer ki, kouma dir, ki pou nou, li bon, parski nou, bann ONG, nou ena tandans krwar ki seki nou fer li bon. Nou, li bon. E kan nou amenn li kot zot laba, zot dir nou koumsa, bon, la, ena enn problem kelkepar, et cetera, e nou santi ki, kouma dir, nou bizin met nou an kestion. Parski kifer pa pe aprouv proze ki nou pe anvoye. Hein? Termine, mo dir mersi, enn gran mersi a la Mauritius Union, e pou soutien ki donn nou pandan sa lepok la, depi 2009 ziska zordi, 2014. E permet mwa, apre seki pase deryer la, dir zot ki la, bann ONG, nou get enn kou, misie Balbirnie, si kapav petet kapav ed nou lor la, parski si nou santi ena sa febles, parski ena boukou fristrasion par rapor a bann ONG, kan pe anvoy enn proze CSR Committee laba, e ki pa konpran kouma zordi, mem proze pe dir wi, demin pe dir non, hein, e ki pena swivi. Parski defwa, mwa, mo poz mwa kestion, kan mo trouv enn partner kouma Fondation Mauritius Union, ki vinn kot nou regilierman, vinn gete ki nou pe fer, sa zis pe investi dan le proze pou tou, e vinn gete si nou pe fer li kouma bizin. Hein? E ki, par kont, nou trouv, kouma dir, e malerezman, CSR Committee, zame vinn met lipie kot nou, zame. E kan sa ariv, sa gro problem, sa gro proze 2010 la, nou atann inpasiaman, parski ena boukou kiksoz ki dir lor proze 2010 la, ki ti ena bann dimoun ki vinn gete, eski kot nou fote, e ed nou pou ki si dan lavenir nou fer proze parey, kouma nou kapav fer li bien. Parski la nou tande ki, kouma dir, si ena bann ONG fer sa, to mal, ti fer sa, to mal. Me se sa le problem, se ki mem pou zis le kote negatif de l'ONG. Pa krwar ki enn ONG li fer zis pa bon. Li kapav fer pa bon, me petet osi, mo sir e sertin, ki li fer bon. Petet ki kapav, par exanp, ofiramezir ki travay, ki gagn, koumans gagn finans, et cetera, lespri koumans vire. Me si lespri koumans vire, bizin kapav gete kouma pou fer. Parski lerla pou koz benefisier, e dir bann benefisier ki bizin gete, me si inn koup lerb anba lipie sa ONG la, la pa ariv benefisier la. Pa krwar ki di zour o landime, ena lot ONG ki toutswit, toutswit pou dibout dan Barclay, e pou kapav get sa bann zanfan Barclay la. Parski pa ariv sa bann zanfan Barclay la, an atandan ki enn lot ONG e koumans travay. Donk, nou pe dir, mo panse, kouma dir, pou bizin sa proksimite la, e, kouma dir, pou ki fer sir, kouma dir, kapav ena sir legard, get sa bann ONG la, travay ki zot pe fer, me osi fer sir, kouma dir, ki bann benefisier la, zot pa, kouma dir, perdi zot sans. Sitasion ki dir ke "The reward of a thing well done is to have done it." Hein, the reward of a thing well done is to have done it. Tre souvan dan le sosial, e Alain, kouma tou bann lezot tre okouran, ki dan le sosial, kan nou fer enn zafer de bien, pa atann rekonpans. Hein? Malerezman, nou ena kategori travayer sosial ki fer sosial pou gagn dekorasion, le 12 mars, ainsi de suite, ainsi de suite. Nou ankor ena sa kategori la. Me mo krwar la, nou ena parmi nou bann kategori travayer sosial ki pe travay par rapor a enn koz. Par rapor a enn koz, e sa koz la, se kouma nou kapav amelior o kotidien. E se sa ki nou ti resanti, bon, fondasion inn kree an 2011, avan sa nou ti ena Mauritius Union kom komite CSR, bann anplwaye. E se sa ki nou ti konvinki alepok, pou dir ki, mo krwar Alain ena enn bon lide. Sa group bann dimoun nou ti zwenn, lasosiasion madam e tou, zot ena enn bonn intansion. Enn zafer ki tre inportan dan tou, e li bon mo partaz li avek zot de pwennvi enn manm di komite de la fondasion. Toultan kan enn proze vini, e mo krwar ki boukou sekter prive, enn premie kestion ki zot poz zot, dan ninport ki proze ki zot gete, quelle est l'intention? What's the intention? Right? Sa, se touzour lakestion ki poze. Kan fini poz sa kestion la, me kouma sa lorganizasion la pou fer pou ariv a sa lintansion ki finn set la, apartir la? Donk sa, se deziem soz. Trwaziem soz, se eski mo konvinki ki li ena bann mwayin ki li met an plas, right? Se pa enn kestion de what he wants to do, but how he will do it. Right? E trwaziem, katriem kestion, having done it, kouma li pou mezire ki linn ariv sa? Kouma nou pou kapav, nou, antan ki enn sponsor a sa proze la, enn partner a sa proze, le partner ki amenn laspe finansie, kouma nou pou mezire? E nou kapav dir, avek sa nou vize, kot nou ti koumanse, zordi kot nou arive, noumem nou, nou santi ki nou pe zwe sa rol de partner sosial la. Nou pran li tro serye. Kan gouvernman alepok ti dir, anou introdwir CSR pou ki sekter prive kapav amenn so savoir-fer, nou pran li o serye. Se pou sa ki mo repet mwa, mo kontigne repet mwa, nou pa nou les zis donn kas apre pran kas. Tre souvan, lontan, kan nou ti pe koz enn profil de enn travayer sosial, se ti enn dimoun ki a laretret, posibleman, ti pe travay, li nepli pe travay, li ena inpe letan, li servi sa letan la inpe o bezwin de bann dimoun. Me avek letan, zordi 2014, sa travayer sosial la, li profesionalize. E pena nanye de mal dedan. Kone lepok ti inpe tabou, kan ou vinn dir, be mwa enn profesionel dan le sosial, mo servis li peyan, li ti inpe tabou. Zordi pena nanye de mal si enn dimoun ki angaz li dan le sosial. Antouka, nou, nou pa trouv nanye de mal dedan, ki zordi zot rekrit bann dimoun. Evidaman, bizin get le kou, bizin get benefis ki sa amenn a lasosiasion. Nou pa trouv nanye de mal zordi ki bizin ena bann dimoun pou swiv bann proze. Si lantrepriz nou pa rekrit dimoun, resours imenn, kouma nou pou roul lantrepriz la? Me kouma nou oblize pou roule dime, pou fer sir ki bann proze pe atenn, ki bann lobzektif pe atenn de lorganizasion, kouma nou kapav, lorganizasion pou fer sir si, kouma dir, li pa rekrit bann dimoun ki solid, bann dimoun ki konpetan? Alor, isi mem, mo rapele, nou ti ena sertin bann demann pou bann etid, bann dimoun ki fer parti dan le mouvman des ONG ki nou finanse, nou ena bann lezot proze. Probableman, nou ti pou pran ankor enn 5, 10 minit. Si kikenn ti anvi partaz so lexperyans, ouswa poz enn kestion a Alain, pou dimann li, be kouma zot finn sirpas tel defi, ki kitfwa zot, zot ena enn, parski lide se osi partaz lexperyans, rezo. Si zot ti anvi dimann li kestion, oubien si zot ti anvi partaz kelke soz, right? Sa nou vize, se enn lorganizasion ki nou travay depi 2008, me nou ena boukou lorganizasion koumsa ki ponktielman, kan nou gagn bann demann pou bann proze, nou finanse, me sa se enn proze kot nou finn an permanans res avek sa nou vize, right? Dan le kartie, an mem tan nou al ziska Beemanique, Madame Violleau, Rose Belle, Cluny, tou sa bann rezion la. Ou kone, enn moman, NEF ti definir sa kom bann CWG. Non, parski koumsa, seki bann ki involv, bann CWG, se koumsa ki nou finn involv. Bon, si lot personn ena anvi partaz inpe lexperyans de, mo kone ena COPA ki isi, COPA, Committee on Poverty, Committee on Poverty Association, ki ena trwa kartie. Zis si ou permet mwa, mo rakont listwar de COPA, ki nou travay osi avek COPA. COPA, Committee on Poverty Association, ti finn kree alepok, setadir nou pe koz 15 an de sela, 15 an apepre de sela, a linisiativ de lex-prezidan Cassam Uteem, ki ti ankor in office, ki ti fer kolekte bann fon di sekter prive, e apartir de la, sa fon la servi letan pou finans aktivite de COPA. E a sa lepok la, Committee on Poverty